DMUKA lapen DPC atumpen National Press de Catalan pong India det piang kang phai kuni ni phai kret trogarni National Press de Catalan pon asonsi Caribbean long along tame preg jam adim along talon pon sonsi Digital Media Union of Caribbean long lapen Difu Press Club atumpen cipatiri pi ponsi Difu rangsina sarpo auditorium hall along mesen pen talon pon DPC ami pu borsing rong parpen ke ceri pon ami along manping aluhia manpen abarim KSA kongchun bang pangkas teron lapen abarim DPC ami pu longsing tok beatum chetong dun alang etumpen pherangke apana kenang sodalam thiapu thakpen chinglok non digital mate ayak kaya hud koson si kengkam kache jor lapen ke claim ke dam pon nang jima po aputha klar dak lapen than pa jirmi pon sonse ong dong pherang ke hem tun atum chetong dun pen me along ardi pidun si alira lon pen National Press Day talon pon Dipu pen Rostom rong hang nang ki Palia Birta Malong News. Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar dak birta.